Excuse me, excuse me. I'm trying to get to the nearest train station. Do you know where it is? Nearest train station? Yeah. Alright, watch out now. A go go straight down so. Yeah. Right? Buss a right, buss a left, buss a right, buss a left, buss a right, buss a left. Yuh a go reach one corner. Yuh cyaan miss it. Yuh a go see two wutless bwoy, Winston and Gilbert. If dem seh nothing to yuh, tell dem fi go suck out dem mother. Then yuh a go reach one crossroad. So when yuh reach deh so, turn di next way. A deh so mi think him baby mother and her big belly boyfriend live. If yuh go down deh so and yuh see one blue house, yuh deh inna di wrong place. One green house yuh fi see. Fi see one gyal. Big so and wide like so. Don't mek her touch yuh, yuh know. Yuh can get something weh yuh nah go like. Follow di road go down and yuh cyaan miss it. Yuh understand weh mi a seh? Not really. Could you go past the last part again? So unu foreign people nah no fucking common sense. Unu just bumboclaat dunce. Hold on now. Nah no fucking common sense.